Assalamualaikum. Sekarang saya berada di rumah saya di Melbourne. Saat-saat sekarang ni ada sedikit lengang. Tak berapa banyak orang kata aktiviti yang saya nampak sebelum ini. Sebelum ini kita boleh keluar, kita boleh pergi kita boleh pergi shopping, kita boleh pergi sekolah, kita boleh pergi tempat-tempat di park, kita boleh menghirup udara-udara yang selalulah yang kita pergi, makna bebaslah, aktiviti yang bebas. Pada sekarang atau sebelum ini, dalam 2-3 hari yang lepas, agak tidak orang kata menyeronokkan, sebab kita tahu macam mana keadaan seperti biasa yang kita lalui, yang mana kalau kita pergi shopping, kita pergi mana-mana untuk membeli barang-barang keperluan, agak ramai orang. Tapi pada saat semalam saya pergi, orang dah tak ramai. Kita pun nak beli barang-barang pun terhad, sebab masing-masing akan memerlukan barang-barang yang diperlukan. Macam tak seperti biasalah. Jadi sekarang saya di hadapan rumah saya. Kalau dulu, sebab rumah saya ni adalah main road, banyak kenderaan lalu lalang, tapi sekarang saya rasa tak sesibuk sebelumnya. Tapi sekarang disebabkan pukul 4, saya rasa mungkin setengah sekolah buka, setengah sekolah tak buka. Mungkin ibu bapa akan mengambil anak-anaknya ke sekolah. Tapi memang tak sesibuk sebelum ni ya. Keadaan memang terasa agak muram sedikit lah, tak seperti biasa. Memang kita rasa agak memang it's very sad. I mean, not like before, you see. But anyway, thanks to Allah, semuanya ditentukan oleh Allah SWT. Kita kena sentiasa bersyukur, sebab kita sentiasa mengingati Allah SWT, mengingati Tuhan kita ya. Kita jangan lupa kepada Tuhan kita, Allah kita. Pada yang Islam, kepada Allah. Pada yang lain tu dia ada masing-masing beragama. Jadi kita jangan lupa apa-apa yang Allah memberi kepada kita rezeki, memberi kita apa-apa kemewahan. Kita akan tetap bersyukur apa yang ada ya. Jadi yuk boleh tengok suasana di depan rumah saya. Saya rasa tak berapa banyak sangat kereta. Tengok suasananya.
Saya sekarang berada di depan rumah. Okay. So saya tak boleh lama-lama di luar sebab biasalah dalam keadaan sekarang. So saya tutup rumah dulu. Sebenarnya dah 3 hari ya saya tak ke mana-mana. Saya berada di dalam rumah saja sebab kita tak tahu macam mana keadaan seterusnya. Jadi saya eloknya biarlah kita duduk di rumah. Saya rasa selamat di rumah. Apa-apa keperluan semuanya sudah saya beli. Tapi sekiranya kalau ada, kita boleh pergi supermarket, tapi jangan terlalu kerap lah. Kita pergi seorang dua orang tu tak apalah, tapi jangan melibatkan ramai orang sebab kita nak kena jaga juga dalam masa 2 minggu ni. Memang kita nak tengok macam mana. Kalau kita sebagai rakyat dengar apa arahan-arahan pihak yang berkuasa, InsyaAllah semuanya akan ditandatangani dengan baiknya. Jadi apa yang pihak berkuasa suruh supaya jangan keluar, kita jangan keluar. Cuma keluar pada hal-hal yang tertentu saja. Mungkin kita membeli barang-barang atau mengisi minyak atau minyak kereta, ataupun membeli keperluan barang harian, atau mungkin kalau kata yang boleh melibatkan online, kita eloknya beli online lah. Tapi kita mempersiapkan duit-duit itu ke dalam akaun kita dahulu. Jadi senang, kita boleh terus melalui online saja. Jadi di sini saya rasa memang okey juga sebab rakyat di sini banyak mematuhi apa-apa pihak yang berkuasa mengarahkan. Kita kena ikut apa arahan-arahannya, insyaAllah. Tapi dalam masa yang saya tengok sekarang, semuanya okey, sebab kita mengikuti apa arahan-arahannya. Tapi kita tak tahu masa-masa selepas 2 minggu lagi, kita tak tahu apa terjadi. Seboleh-bolehnya kita cuba avoid benda-benda yang tidak disuruh, kita jangan buat. Jadi saya rasa orang-orang di sini patuh arahan, kira bagus. Jadi kalau kita tak diperlukan, jangan keluar, kita jangan keluar. Cuma yang tertentu saja, dan jangan melibatkan gathering ramai orang. Jadi di sini saya tengok kedai-kedai pun semuanya okey, dia patuh arahan. Jadi barang-barang pun saya tengok masih banyak lagi. Cuma hari itulah 2-3 hari yang lepas memang berpusu-pusu orang masuk ke shopping, ke supermarket, membeli barang-barang keperluan, dan setiap saya nampaklah di supermarket tu ada polis yang menjaganya. Jadi selepas itu saya rasa dah tak ada apa-apa masalah. Memang sebelum tu ada pergaduhan melibatkan macam-macam lah, untuk rushing lah, orang nak membeli barang-barang nak cepat ataupun nak lebih. Jadi sekarang semua kita jihadkan, setiap seorang kita hadkan macam satu dua barang saja, sebab yang lain-lain diorang pun tak menggunakan yang sama juga. Jadi cukup mula saya rasa taklah kita rasa stres. Kita rasa macam agak lega lah sedikit, sebab peraturan tu diikut. Jadi saya pun dalam masa yang sama duduk di rumah, kita kena membersihkan juga keperluan dalam rumah, seperti dapur kita kena bersihkan.
um, bilik air kita kena bersihkan, di depan hall atau di dining pun kita kena kalau boleh bersihkan. Cuma di sekitar di luar pun kita cuba bersihkan juga. Tapi disebabkan saya tak boleh nak buat di bahagian luar, jadi kita membuat secara pelan-pelan lah sikit sebab kita nak keluar pun takut juga kan. Jadi kita berada dalam rumah saja. Jadi okey, saya akan tunjukkan kepada you all. Saya sudah bersihkan sedikit-sedikit apa yang ada di rumah ya. Agak lama juga saya bersihkan di bahagian dining, sebab biasalah sebab saya sibuk dengan menjahit, dengan kerja-kerja harian saya, mengajar Quran dan juga mengajar Iqra. Jadi saya tak ada masa. Inilah masanya saya membersihkan sudut-sudut di rumah. Mana yang ada abuk-abuk, kita cubalah. Inilah barang-barang jahitan saya yang saya kumpulkan setempat. Jadi saya rasa dah teratur sikit lah, kalau tidak berterabur sana sini. Okey, saya pun tengah menjahit juga tadi. Tinggal sedikit lagi yang saya nak habiskan jahitan saya. Tapi disebabkan kita terpaksa membersihkan, saya terpaksa membersihkan juga ruangan-ruangan tamu, ruangan-ruangan di dining, bahagian jahitan saya dan juga bahagian dapur saya juga. Inilah bahagian dapur saya. Saya dapat kemaskan sedikit-sedikit sajalah. Memang rasa memang penat tapi dah tugas kan, paksalah. Saya rasa puas hati saya dah membersihkan. Banyak juga grocery, barang-barang dapur yang sudah saya beli. Tengok, banyaklah saya sediakan. Okey. Di waktu sebeginilah kita kena menyiapkan peruntukan kita kena siapkan apa-apa, sebab kita tak tahu apa akan terjadi selepas ini. Jadi kita mempersiapkanlah dahulu, jadi senang apa yang patut kita sediakan, apa yang patut kita beli. Jadi kita benda bila akan sesuatu terjadi, kita akan maksud dia benda tu dah sedia ada. Jadi itulah, sentiasa kita dengar apa daripada pihak berkuasa, menyuruh kita supaya membuat persiapan-persiapan apa yang perlu kita buat. Jangan keluar rumah, kalau boleh jangan keluar rumah. Apa yang diperkatakan oleh kita punya Perdana Menteri Malaysia,
apa yang dipanggil satu perkataan, uh, just stay at home. Just stay at home. Tapi kalau Prime Minister di Australia pula announce apa yang dikatakan, dia tidak menggalakkanlah kepada orang-orangnya, orang rakyatnya di Australia atau orang-orang yang dah menetap di Australia ni. Dia mengarahkan, kalau boleh, dia pun dah announce juga kepada rakyat-rakyat di sini dan juga orang-orang yang sudah menetap di Australia ini. PM announce, they announce on all overseas travel. Dia tidak menggalakkan orang-orang pergi ke luar negara sebab banyak resikonya kalau dia orang di sini pergi ke luar negara. Kita tak tahu macam mana situasi di sana. Jadi bila dibalik ke sini kita pun tak tahu macam mana caranya. Tapi di sini saya rasa amat ketat. Undang-undang sini amat ketat. Jadi kita memang akur apa yang diperkatakan, kita ikut. Jadi itu yang tidak ada banyak orang kata tak ada banyak masalah lah di sini. Jadi saya pun bersyukur, saya pun selamat di sini, okey, semua tak ada masalah apa-apa. Janganlah risau. Tapi saya pun risau juga, keluarga-keluarga saya yang menetap di Malaysia memang rasa risau, tak tahu macam mana situasi di sana. Saya minta pun sama juga di sini. Berdoalah pada Allah Subhanahu Wa Taala supaya diberikan perlindungan, supaya semua kita semua umatnya di sini dan juga di mana-mana luar negara semua dalam keadaan yang baik dan sempurna. Jadi itu saja yang dapat saya luahkan kepada you all semua, situasi saya di sini. Dan juga saya mohon pada situasi keluarga-keluarga saya di Malaysia juga begitu juga ya. Saya memang sebenarnya saya sudah pun book tiket saya balik ke Malaysia untuk holiday, untuk nak berjumpa keluarga saya di sana. Tapi dalam situasi yang sebegini, kita terpaksa orang kata cancelkan penerbangan saya. Mungkin kita akan menunggu satu hari yang betul-betul orang kata bagus, situasi yang aman, dan kemungkinan semasa itu saya akan balik semula, akan balik berjumpa keluarga saya. Jangan risaulah, saya akan tetap ingat pada keluarga saya akan balik berjumpa ibu saya. Saya faham sebab ibu saya pun sudah tua, jadi bukan tak ingat dia, sentiasa mengingati dirinya. Tapi apakan daya, sebab kita berjauhan dan tak boleh nak buat apa-apa sebab banyak resiko-resiko yang kita akan tanggung jika sekiranya berlaku sesuatu perkara yang tak diingini. Jadi eloklah, tak apalah, kita bersabar, kita mohon pada Allah supaya semuanya dalam keadaan yang baik-baik, semuanya ya. So saya harap pada ibu saya dan juga adik-beradik saya, anak-anak saya, dan semua keluarga-keluarga saya yang ada di Malaysia, saya mendoakan semuanya dalam keadaan yang baik dan sempurna semuanya. Itu saja, terima kasih, jumpa lagi. Assalamualaikum. Love you all. See you Malaysia. See you.